Salut tout le monde, j'espère que ça va. Donc aujourd'hui, nouvelle vidéo réaction. Aujourd'hui les amis, nous allons sur Instagram. Oui les mecs, sur Instagram pour voir une vidéo très intéressante qu'on m'a partagée en message privé. On va voir sur une chaîne d'infos israélienne un présentateur qui va dire que le 7 octobre, il a eu des mensonges. Alors là les mecs, je me demande qu'est-ce qu'ils vont dire sur la chaîne française. Ils vont dire quoi? Que c'est une chaîne antisémite ou bien que le présentateur est antisémite? Non, pourquoi? Parce qu'ils vont pas le montrer sur les chaînes françaises. Ça m'a fait automatiquement penser à une vidéo que j'avais faite où je vous montrais qu'ils voulaient arrêter Twitter en France et d'autres réseaux. Parce qu'ils disaient qu'il y avait des fake news. Voilà pourquoi. Parce que sur les réseaux sociaux, on peut avoir accès à ce genre de vidéos. Je pense pas que sur les chaînes d'infos françaises, ils vont relayer ça. Toi, c'est News, BFM TV, toute la clique. Non, parce que BFM, je crois qu'ils sont en lien avec I24. Bref, donc on va se regarder cette vidéo, les mecs. Très intéressante pour le coup. Par contre, je vais mettre du flou, tu vois, pour que ça passe. Et je vais vous agrandir ce qui est traduit. Comme ça, vous allez le voir. Let's go. Attends, là, j'allais oublier. סמח"ט חטיבה הבאים שאומר סמח"ט חטיבת כפיר בערוץ 14. שימו לב. אנחנו מגיעים לקיבוץ בארי, ושם תופסות אותי עוד שתי תמונות מרכזיות בלחימה, אפרופו האכזריות של האויב. אחד זה מעון ילדים, שבאמת, באמת, חוץ מתום אין שם שום דבר אחר, שנשחטו ופשוט הרגו אותם. אתה רואה את הילדים? בית, שמונה תינוקות. שמונה תינוקות מתים. ועוד תמונה שתפסה אותי, היא שראיתי את ג'ניה, זיכרונה לברכה, אישה מבוגרת מקיבוץ בארי, שאני רואה את המספר חרוט לה על היד. אתה אומר, היא עברה את השואה באושוויץ, ובסוף מתה בקיבוץ בארי. זה לא משהו שהוא... בכלל, אתה מצליח להבין אותו. ובכן, לא נרצחו 8 תינוקות במעון בבארי, מבהיר דובר בארי, ואין בבארי אישה בשם ג'ניה. תראו עוד דברים שאומר לא... Vous avez vu, il a dit, il n'y a pas eu de bébé tué, et cette femme, elle n'existe même pas. גם אדם שהוא חלק מצה"ל. היו פה גם ילדים, תינוקות שנתלו על חבל כביסה ממש בשורה אחת. המראה מאוד קשה, אני כשראיתי את זה, זה גם כן זעזע אותי. אתה לא מבין בדיוק באמת מה אתה רואה מול העיניים, האם זה תמונה או שזה באמת מציאות, היה מאוד מאוד קשה לעכל את זה. בוסקילה מדבר על אירוע כביכול בכפר עזה, אבל לכפר עזה הבהירו מזמן שהאירוע הזה פשוט לא קרה. אגב, הוא אמר את הדברים, נאמר לו שזה לא קרה, ואז הוא אמר אותם שוב בסיור של עיתונאים זרים שהגיעו למקום, ושימו לב מה אומר דובר המשטרה לתקשורת. Vous avez vu? Il le dit à nouveau, ce qu'il a dit là, c'est faux. Et il dit, faites attention à ce que dit le porte-parole de la police à la presse étrangère récemment. Faites attention. זרה לא מזמן, שימו לב. Had pregnant women cut open. Guys, the things that happen are so sick. This is not a Netflix show, and it's not a cable news show. None of that. No, this is real life. גם זה לא קרה. אז קרו כל כך הרבה דברים נוראים, אכזריים, מהאכזריים ביותר שניתן לבצע כלפי בני אדם ב7 באוקטובר. בשביל מה, מיקי רוזנטל, נאמרים דברים כאלה שלא קרו. אני מניח שבשביל להגדיל את גודל האיבה... Il dit quoi? Je suppose que c'est pour argumenter la haine envers le Hamas, comme si ce n'était pas déjà assez, comme vous l'avez dit. החמאס כאילו צריך לצייד, כאילו לא קרה מספיק כמו אבל מה, אנשים ממציאים, אנשים... Ça, vous n'allez pas le voir sur les chaînes d'infos françaises. Ça, vous n'allez pas le voir relayé par les chaînes d'infos françaises, les mecs. C'est incroyable. ממציאים את האירועים האלה? התשובה היא שאולי הם שמעו כשמועה, ואולי הם זה, אבל, וזה הדבר הכי חשוב שצריך להגיד בהקשר הזה, הזירה היא לא רק צבאית ולא רק מדינית, היא בעיקר תקשורתית, ואני לא בטוח שהיא לא החשובה ביותר. גם לראש הממשלה שלנו, אגב. צריך לומר... La guerre des images, comme je le disais au début des vidéos à chaque fois. Il faut dire ça, que même que... לראות שגם בייחוד הצלה הפיצו בזמנו את הסיפור הפיקטיבי על כך שתינוק הושם בתוך תנור. זה נדמה לי זקה, אבל כן, גם אני שמעתי עדות של אחד מהקצינים שם. אני חושבת שלפעמים דמיון מתערבב במציאות כשאתה נמצא בכזה טראומה. אנשים שהיו שם היו בטראומה, עברו שם הליך לא פשוט.
ואיך אמר לי אחד מהם, אחד מהמשפחה היה במחנה שורה וכל זה, שאלתי אותו, היית כבר אצל פסיכולוג? הוא אומר לי, בסוף אני אלך. אתה לא יכול באמצע. ואז זה משפיע. אני חושב ששרי אומרת דברים שיש בהם טעם, אבל צריך נורא להיזהר בזה, כי התיעוד פה והדיוק פה בסיפור הזה הם סופר סופר חשובים, דווקא בגלל כנגד כל המכחישים. וכנגד כל שזה הלחם שלהם, להגיד, אחרי זה הם אומרים, אתם רואים למה אנחנו לא מאמינים לסיפורי האונס, או לסיפורי ההתעללות המינית, לאכזריות, כי הדברים האלה לא קרו. בדיוק, לכן נורא חשוב שיקפידו ושיעסקו בתיעוד באמת מדויק על הזוועות שעשו ויביאו דוח מדויק. C'est qu'il y en a qui ont abusé, je pense, pour que voilà, l'opinion publique soit vraiment derrière eux. Alors, c'est sûr qu'il s'est passé des dingueries, mais de là à mettre un bébé, parce qu'en fait j'avais entendu que, bon, le bébé dans le four déjà, mais aussi il y avait une grand-mère qui avait été VOL devant ses enfants, devant ses petits-enfants morts brûlés. Tu vois, vraiment l'imagination du truc, tu vois, je sais que l'être humain est capable de faire des folies, tu vois, mais c'est quand même difficile à y croire, surtout quand tu vois toutes les histoires qui ont été débunkées. C'est ça le truc. Et j'ai l'impression que quand il y a des histoires qui sont débunkées, ils viennent avec quelque chose de plus gros. Tu vois, et comme c'est vraiment, ils veulent toucher à l'émotion, tu vois. Et du coup, beaucoup de personnes n'osent pas dire, mais attends, ça c'est un peu lunaire, tu vois. Parce que si tu dis ça, t'es négationniste, t'es antisémite, t'es tout ce que tu peux être en liste. אני די מסכים סרי, אני לא חושב שאנשים רצו להפיץ, אבל אני חושב שהכל כבר מתערבב לאנשים, ויכול להיות שזה, לכן אני דן אותם מבחינה מסוימת לקו זכות, כי הסיפור הזה הם לא החליטו בבוקר להמציא אותו, אני מניח שקרה להם איזשהו תהליך, אבל צריך נורא להיזהר בזה. כל מי שעוסק במידע צריך מאוד להיזהר בזה. הנה תגובת דובר צה"ל, האירועים המדוברים מתוחקרים ונבדקים, והנהלים הובהרו. בכל מקרה לא הייתה כוונה לתאר מציאות שלא קרתה, אבל מתנצלים אם היו מי שנפגעו מכך. הדברים יועמדו על דיוקם ויחודדו לכלל המפקדים הלוקחים חלק במאמץ התקשורתי. Voilà les mecs, j'avais pas vu, j'avais juste vu le début, j'avais pas vu toute la vidéo. Et voilà, maintenant qu'on voit ça, bon, on pensait déjà que Meir Habib, voilà, c'est moyen, mais voilà, maintenant, quand on écoute ça, ce qu'il disait, donc le 30-10-2023. Je suis inquiet pour les Juifs, je suis inquiet pour la France, je suis inquiet pour la civilisation judéo-chrétienne. Imaginez-vous, 1500 civils, des bébés, des femmes violées devant leurs enfants, des bébés mis dans des fours, des rescapés de la Shoah qui sont actuellement prisonniers par ces barbares, des bébés. 1500 civils. Et on crie Israël assassin. En France. Vous savez, la haine d'Israël et la haine du juif, c'est l'aphrodisiaque de toutes les masses arabes. Elles sont toutes dehors. Elles se retrouvent là-dedans. Chez nous, Et ça aussi, c'est grave ce qu'il avait dit là. Parce que quand il dit c'est l'aphrodisiaque de toutes les masses arabes, là, c'est un député français qui parle. Hein. Il est en train de stigmatiser, de pointer du doigt toute une population française, en fait, aussi. Oui, et espérer, comme après Charlie. Mais bon, il est sur I24, j'ai oublié. Sur I24, les mecs, ils sont en roue libre. Hein. Il y avait 3 millions de personnes. Et bizarrement, tout ce qu'ils peuvent dire sur I24, on va jamais les attaquer pour ça. Il y en a, ils ont dit des dingueries. Hein. Ah oui. Il n'y a pas eu 10 000 personnes, 20 000 personnes dans la rue, alors qu'on a effectué une Shoah sur le peuple juif. Alors il y a beaucoup de messages. Bref, donc voilà les mecs. Et je pense que honnêtement, au moment où il a eu ces infos, c'est où il était tellement pressé de les lâcher pour jouer sur l'émotionnel, ou bien il savait que c'était bancal et que c'était peut-être fake, et il s'en fout, tu vois. Juste pour que l'opinion publique soit derrière eux. Moi je le dis, hein, il a dû se passer des dingueries, mais eux, ils ont abusé dans le mensonge, tu vois, et du coup ça déstabilise pas mal de choses. Bref, voilà, c'était juste pour qu'ils puissent être, qu'on légitime leur grosse attaque, tu vois, voilà, c'était ça en fait. Et après prendre Gaza et tout leur délire de leur terre promise et tout là qu'on a déjà entendu. Enfin bref, donc voilà les mecs pour cette vidéo réaction, dites-moi ce que vous en pensez dans l'espace commentaire dans la joie, la bonne humeur, sans insultes comme d'habitude.